Nisimtegemee binadamu kwa mafanikio yangu. Wayaelewa mahitaji na yalo mema kwangu. Wao binadamu unifanya kuambulia patupu. Wao binadamu unifanya kuambulia patupu. Nisimtegemee binadamu kwa mafanikio yangu. Wayaelewa mahitaji na yalo mema kwangu. Wao binadamu unifanya kuambulia patupu. Wao binadamu unifanya kuambulia patupu. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nikiyaondoa sitaweza kushinda, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nikiyaondoa sitaweza kushinda, nisiyaondowe. Nikiyaondoa imani yangu tapoa, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nikiyaondoa sitaweza kushinda, nisiyaondowe. Nikiyaondoa imani yangu tapoa, nisiyaondowe. Nikuone Yesu ninapolisoma andiko lako. Nisipoteze hamu, nitumie mkufunzi mwema. Katika sala zangu za siku unitembelee. Katika sala zangu za siku unitembelee. Nikuone Yesu ninapolisoma andiko lako. Nisipoteze hamu, nitumie mkufunzi mwema. Katika sala zangu za siku unitembelee. Katika sala zangu za siku unitembelee. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nikiyaondoa sitaweza kushinda, nisiyaondowe. Nikiyaondoa imani yangu tapoa, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nikiyaondoa sitaweza kushinda, nisiyaondowe. Nikiyaondoa imani yangu tapoa, nisiyaondowe. Nisimtegemee binadamu kwa mafanikio yangu. Wayaelewa mahitaji na yalo mema kwangu. Wao binadamu unifanya kuambulia patupu. Wao binadamu unifanya kuambulia patupu. Nisimtegemee binadamu kwa mafanikio yangu. Wayaelewa mahitaji
sihitaji na yalo mema kwangu. Wao binadamu unifanya kuambulia patupu. Wao binadamu unifanya kuambulia patupu. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nikiyaondoa sitaweza kushinda, nisiyaondowe. Nikiyaondoa imani yangu tapoa, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu kwako, nisiyaondowe. Nisiyaondowe macho yangu. Right, wono minto mwanya getinge nko gosogeria ande andonsi wono asoke bwaterete chise chigachi abono marogoba ko tebia nga oyotari onde bono osoire bosio bwao korende nigo akorokwa nga Rachael Omwoyo Nyarudongo omwana bwabagirango lakini omokungu bwababasi kura gotebinde nga oise kondoka the VOV Iron Giant woman tinkorora bobe kwani ikonine omotengeri wito we TV ya Voice of Victory channel 44 na bonta ito kwarega ni mono kegima asengencho yo moroberi okorokwa nga Chiamate na ndingise ko yeruka nga Sunday edition te ko bamaboso bona na bonta ito hotenga Nyarudongo ritkori arero na kwarega neirie hamangana manene kegima kurwa SMS yega asengencho ogasusumogeni nara oise kondigereria rero ni ongo gatomono kegima ande naro renga ne bafundi wa mitaba ko rumayagari ni gakonya gontogia mono kegima gotewa nga rero ni gonde manduri style gotewa nga irende maite no nyanyomba bwo omogeni ka gochororo gwikobe kevinto buya bune meremere egere omogeni ka gochorora nga atmosphere amburongere asengencho yogo tasarie biro nabo ntagete ko gotebia nga ritkoria rero nigo na kwariganeirie amangana habena mono kegima asengencho yogo koletera omogeni hasobosyo bwao na ende nkora batebinde nga enka wose amatekeretari gotarwa amona abageni aigo muchio yobono toikira netina bakonyoranga no bwate kasoro gete gose bono omogeni na ritkoria rero yes nabonta gete kogenda one on one asense media ya introduction part of it yani hinchiko komanyanga omogeni orase obosyo bwa onoro ryoyo na ende ngayarure na ende nikikiamoretire asegeta sendi ritkoria rero Pastor Juma karibu sana ikiawa filato yes biamono karibu Nyarudongo Iron ready nero yo manyane mano minto mwenyewe biamona soko ngari bageri yes mugusi ontegererete imeyagusi na isiko yagusi yes igonta ete gotanga biamona asiri bageri na nyorire oyo gakurukunga Pastor Evans Nyaega Juma Pastor Evans Juma oyo gakurukunya macha ali mubasi yes omwana umubasi lakini omusumbo Nyasaye amena sana iona chire rinde tosange lingana lya Nyasaye erinde to orabu omese usiye itona isiko ya gusi byamono karibu buya mono kegima Pastor Evans Juma nabo ntagete gotebanga bono iweka ikaranso ike ege kogera ike nakyo egetaseni kyao egetaseni gya Voice of Victory TV and radio aria ase tokrate banga ikigancha kya maseseni yakorwa ase umucho getembe kya gasugu amen nero bosongo yaito amen karibu sana bono ritkoria rero nabo ntagete ko batebyanga nyuma intara agenda gose nyuma totara tebianga engambo yeritkoria rero nikirengete nabo ntagete tebianga uyo nakoreteire ebosyo bwao igate bakorwa nga Evans Juma Pastor Evans Juma Nyaega korwa chinsemo chiria cyabo basi lakini rende ekanisa ya utate ba pastor ekanisa ya nenga nchete nanda yankiniri ego kunyamaje central yes Nyamaje district Nyamaje station
Right. Second field. Ngobono ro morandio Pastor Evans. Morandio ne agurunga Pastor Ntweka. Urwandi wechinguru sana. Joseph. Yeah. Joseph. Joseph Ntweka. Thank you very much. Pastor Juma umaite buna enarere abantu baito mbanchete kora manyomo ntaso bwagare ndene bamanya komwa audience. Asinge nchibono Pastor erenga oyino muroberi we Chiamate. Yani nabo ntagete obe kama ngana oburonge ngana ki nore people gosabona mbono orengera tuko people maite na bako nyoranga nyaru kende nere gari ya so iyo komera matenga nyaro dungo rero tarateire risase ye kae tata kara batebigo anale otebanga Pastor Juma oyo ne family man ranyo mete na watu mukungu mukungu na bwatere ninaro na bana mbaro abana bane igo tindi monto na na akore tindo jinga nindengereti igo si ujumiere nkongu Para Pastor banda wangina baya you know abantu barengora iskogaria babege tabanta wange kegimala kinirena na wameta bya Pastor bono mboro oko warageria na gole gasi kupata watoto sio shida shida ni kulea that is it aya mabono mwebure ngana Pastor gochire okorire seminar buri masa abantu barikora batebinga plan well otebirenga aye familiere igatwa negento kenyenchana na mono kegima eriyo konyara ko race igobono nabo ntagete kwegena ngagoikera igo asena ikerigo introduction ya way up to date bona nabo ntagete ko tebya nyuma ntarachi gokora egento keria agekoro kwa nga sound checking egere manyanga inga yoke bwaterete risha bikiriane na inde naye ngo because botambe mu matenga kero na soire bosyo bwao enkoganinde kora sound checking na rinko manyanga iskagwo nebwa tete boronge bosenga kigakari kona amanyirenga amashabiki eto ni omugenda takwariga ni mono kegima ndaida gotenga katika hiyo hawamu ya pili ya wakare nto yoko kwa sound checking negenirenga kama wenda takonya kuyanda ngoko bwato keratore okoma gocha isko gagwo tumanya ko irana asengambo yeri tukoria rero thereafter kono pastor na korete ire bose bwa ogaiga egento keringa tali umorandi bwekare ekogera pastor yo na nchakero ndate ko very honest no anaranga tigabo go seseni asobo syo bwa ori tukoria rero nkeringa he's been my mentor ekina kiekene pastor kwa baire my mentor for quite some time kwa ndere bya bona kero ndate gotanga na nche no yo mobwa bashiriki ba Chiamate Central asoro mushiriki tu abaire toko bwatera ndebite binge mono kegima nabona aranga charity begins at home tukoria rero chakira nyomba kegima gekora mwenyorete nga ono muchaka na bwo mwaka wona naine nyarudongo na chakire chisho chiane asenchera yabo yimono kegime wigeri ntomerana naye kawakara introduction part of it nainde bona kera tu achakire kubwatira naso mwako yego mogima nyuma gatu abere toko yendane naye asumurobero yiga for the past 3 good years korega segeta seni dabonta yego tenge nanchara ro chakira nka bagote banga charity begins at home ngote binga oyore bosibwao taligaro morandia edioka lakini naende nigale omoteli omuya sana obaire ko inspire a lot na mimi ni mwimbaji mwema naende igona eteire se chimbarataro chiabantu banga bunaba pastor motera kori bwanche tomono kigima tera nganjete 233 obatengo monene emerindo nero lakini aya nayo konyekanya obotoka namba 333 namba 333 kogoteba nga omonene emerindo nere omate pastor yontonkerenta ikonyara ko yontonkereke bontante byabo yes igo kogotera gwateba ngo monene emerindo nere gose omonene emerindo nere emerindo nero lakini iko gusa mono of course igagwa admitting ekene emerindo nero lakini umewatabanga neba muna beire igo umewatabanga neba kibono
Yamadanga omorembe. Omorembe. No nyege kugusa emerinde yune chiebo. Tobodekere yanga omorembe. Peace. Peace still. Inga mangest. Inga neba na siga tagati ye Chiamate. Chi familia Chiaito. Yes. Bire chobunare ne naro gayo konya kuburuka ni Chiamate Chiaito. Yes. Amid the kind of challenges to wetera inare merindo madabasta. Nere. Merinde nere. Omorembe merindo. Ero we accept. Okay. Where's the karati uningo lakini watero ku. Ninko bwatsi gose lakini karagenda manya ko join wochi moino. Monene merindo nere niye ko samono. Mare aigoro amwamire goiga mombori ange yokirete togosira naki orarare kera etage kage kogusa oneinane onkonye beone merindo mbinyigwe morembe neba enda mwamuye nyancha gose vive cha gose monto onde macheta komera bato ase monene winyancha nese are ngabi wero kuganya kwane morembe ngabi wero kuganya kwane morembe. Wow, Pastor. Naam. This is so great. Evanto tere gibuye tanga ni muna itakere goterwa. Yes. Tuamisa muwandi sasa njege gusikire kere muna kere. Tonali tikonya basoma tuli bisongo na Biswahili bona geko yara mangana ali atumisi lakini we shall repeat it with time allows. Tukeiro lengo agera tominyo ke uchi asento yokoro kunga sound checking. Monene merindo nere nige kogusa mono mare goro amwamire boiga mombori anye gokirete togosira ngaki orarare kira aitage kage kogusa gototinde kanyancha beone merindo mbinyigwe morembe neba enda mwamuye nyancha gose vire cha gose monto onde macheta komera wato ase monene winyancha nese are ngabi wero kuganya kwane morembe ngabi wero kuganya kwane morembe. Thank you very much. I think that is a try of it. Pastor Juma. I think I'm blessed. Right, bono minto mwanya getinge na bonta iteko gotebia nga nyuma bono gatua taboiro ko na rora chisimichi chaga kinini gotwarenge asogotera. I'm sorry asenye nchontanya kubuya chisimichi no amashabikiana na rora chisimichi achira igaisa tumfululizo. I now know that we are fully connected with Isko Gagwo. Bono pastor. Yes. Rit Korea rero
nimanyete nga iganga yakoretira igasegeta seni no gutaka gusegeta muno Chiamate chirisko garia asengencho yoboroso gose asengencho yegento gekoro kwanga family bonding was again because I think I'm right. Inki wasora kwanera abana banyasa igoro yakirakio. What is the topic for today? What is the main thing? Digante vega biamona asiri bakanande. Yes. Debenga kanisa tiye kobonye nkateyo. Yes. Na nation insitiye kobonye family nkateyo. Right. Bona sego onye bomoyo boko babwe kanisa. Bomoyo boko babwe Chiaito. Ekene kiamangana nga omonene gatanga nitikorosie family kwanza. Aganye chaka erinde ano borusobore asechimbwa chikoenanwa uchi aseke kolige kubwati nekegocha. Ano abantu bibirera lyo bwanja ndigo chakera abantu balandi nakibabwene tugotora chimbu cyo bunyasaye namakogenda injirende gotate gotebanga mukwo moyo muna tuatera gotero kwangaki emerindo neba tigatutwara omurembe ekogera tuabwate twanyorere ngomonene njira gutwegeria nyarodongo tiganda atebega ni mantara genda atambe. Yes, karibu. You see yeso ekera ajite gutwegeria. Yes. Taji tugo tuegeri totegerere tumanye na kwege na guoka igata geta tuegeri tumanye na ande tokore. Yes, just like muna aria se geta bugya Deuteronomy gego tebanga gi abantu aba you teach them they should listen bategerere ekero bategereire begere ekero begeire bakore muna amagiri yakore ateba bono turase njunga Yesu ga tuegereti nera kamanya kobeko musumari nga ekero nkobegeria mwege na mangana yane mwege na yuka mutigero muyakore bona mangana to jikwegera igare nga ekero tuegere twakorire nkibono tokora igo tokunyakora erinde chinka chitaki gutware mesingi iliragere okubwata na kobe ogo chamo kobe gekogere gentekenene noko bwatana ekera bantu mwagwatanire bono ebintu na bibi tambe birare ibigo change na bibi kongo bikwororoba. That is it. So I'm here gotebanga bana banyasai don't give up mo kwa moyo no nye setani ufamily chinka Chiaito igo nturi kwa moyo omorembe Yesu no are omorembe. Amen. Yes. Yesu no are. Amen. The only merindo Yesu no are. No are. This Jesus is what we stand for. That is very good. Yes. Now, Pastor Juma. Yes. If I may ask. Yes. Whatever amid the kind of challenges, Togoetera egatagati Chiamate, omorembe. Kogera omonene no akoletaki. Omonene no are. Omonene bwinyanja no are. No are. Yeah. Mutuliza bahari. The family is there. Amen. Yes. And what do you think are these kind of challenges? Merindo kieye. Emerindo munabono ebibwe obunyaka ekineke bwe kemo. Yes. Ogotegenana ebineke bukende. Yes. Amangana munabona ajire ya ekwende konyomana amomura no momura omwiseke no momura omwiseke no moyo no mwiseke. Yes. Libaga yalenginga omomura no mwiseke. Yes. Bona enyomo yabera attacked by false marriages. Yes. Ine kebwe kende ine melindo because bakorokana bali buya bakorokana mabwate stress lakini ekine kebwe kego interview ne family ebicheri anyasa atagiterro kana senka bono de uchikorokana because jiratejo ngakimo musaja no musaja baranya uru mwala iwesekani mongina no mongina iwesekani igo ekine kebwe kende na yanda mange munabona naja gotebye munabono aya so commission bwango kwa bodi nga nimbye bibukibiri fornication. Yes. Obo nyakana munateba. Yes. Ebirengera byebibasa abantu bagutwala imirimo yabo. Togoja incest na aba ise bagutachira abana babonse. Yes. Ekine kebwe kende egento kende ande tetotanga polygamy. Kunyomo mu abakungu batatu okomenta kwamenta nyomenda okoli kitimanye tingi ko kali koli kyutanya konyora no ena montekera yi go lingo nyora ro erekera lakini bono abantu bayire bagabayire banana maraba bata ndiko nyirokana ere gold. So polygamy is one of the threats in family. Yeah. Amangana fornication to atebire yani obonyaka bokaya yu ne amangana yoko ogotigana
nyomo yarenga abantu batigane amangana yo homosexuality yes amangana anga munayo yeah igo tali amangana sodomy ibinte bibe bigo kwane kasi chinka Chiaito usebiro yeah ina bibwe bigo itachinka Chiaito yes mbia mono sana pastor asengenjo yoko enana outlight ngamune yo but nimbwate riswari rimo pastor ngo chikoba kingo kobori ya segeta seni ninkobori aberoka ase amangana yonsi gwa kwanire igoro yemerinde yuere ase gatagati ye Chiamate na bonta gitego tebanga ringana rikoro kwanga ugotegenana. Why do you think they are very so rampant as gatagati Chiamate? I want to say tali ogotegenana kwa jumla as gatagati ya bana na baiburi gosaba amate na ba amate. Basically as gatagati yo mokungu no mosacha. Why do you think? Because such cases in Nyarodongo I'm in charge of Chiamate ko gase gataseni iskogari nonya data ya nengo na bere kingo collect for the past 3 years ko naga target na harorire nga emme gosomo chando munene urese gatagati ya Amate na abakungu na abasacha bali banywa maine gotegenana. Why do you think is it so rampant? Why? Biya mono asili swali elio. What are the omo chando go chakura sebengeli yo muntu. Omo chando go chaka from the mindset. Kero kende kwagende chiro kwa chikuri kichinyeni kero kwagende chiro bahati mbaya munalinde zikora tora traffic chamu chikali chia bulire kero kende chikali chikete gose kero kende kwanyurirwe nesimi ya bahati mbaya kulimeire ono mawasiliano tabeti oli okareka ere arengereti ngabono umuntu yasagenda tachiti yasagaya igakari no muntu fulani yaku imagine ebirengeri biko chaka because ebirengeri bikwama ime yo muntu asinjo gotegenana omuntu konyometa omuntu mwigenete tunya kolengereri igo instead yokwe okwabangaki iganyora accident gose ingikia mobera yaga nyura base kuboringa ngaigwacha lakini akaro gwate ebirengeri bime yao bikwama ebirengeri bibire demonic bigo soka muna na bire cha sogete nga ndagete kwa muna nyasaye ekora bono ekera rengere irigo ono chaka ekere ikiabere kenene bono gekoleta kialete si bono kende yonsi okora kire suspect kire suspect bono kende yo sogo chigare suspect ikyogo kwana kire suspect akero kende mistake uchikoba go komotebi ngamanyete kineke tingisa negeti bono batebi umanyete na bongo kuraka ikuagenda asikuagenda ogwacha kuriga na igakoroka no isanegete igasigwachiete igono bwate sababu barore rende igo byo chakase birengeri yo muntu na kino nye birengeri bino byasaro tino nekara gusali Sodom na Gomora ne birengeri ya roje byasaregete yani birengeri byo bikama yo muntu igo tutagete gusivye birengeri byaitu tobe positive ne tobe nabantu tokorengeri kuya ntoba toko imagine ibintu ibi bitagere ko gahendera ryo kariyo you see Nyarodongo igento nagetabeke maya no kerengeri boire igo kyabeke maya na boiko igo okomera ku birengeri byaitu ko tubike kasiringana nyasaye asoko trust you muntu right bona pastor lakini nainde igentonkera iga buno kunya kwerera igo igentonkera nande gianchicheire aseringa riga ryo gotegenana. There's what we call competition at the same time when tongirege kurukwanga sexual ainga kimokoroka otaisaneka kemubire. Somebody was telling me ebintu binga bunebi and let's talk on competition inkinga kyuka the competition yego changia asabantu bamenyete amo banyomaine for instance kwanyora kero kendo mukungu taisanegeti na kelia we are now trying to be materialistic taisanegeti na kelia mosa chago provide ekenke the major cause yaba kungu bande wose yaba sacha bande because in this case look here pastor mteto taito kwa from both sides both as almost sacha no mukungu because it has been said ngana aba sacha bande mbali baga nirie wose batagete kwebeka ekelasi batalia asenye nchonga naki onyora yabetereria gwetera iga sinjoko ja kwa ekoroga ke ogenda iskali ko lyo mukungu bwate number 1 mukungu ya murage
Go sorry go ara keta for stomach. Yes. Number 2 amodress. Number 3 kero kena nanda amule. You know, amule nanda ire raba bande. You know, those things are very possible. Na ara kwalire obosakibwa na iskogali. Yes. And in the case of abakungu, this kind of competition ya geriro gonyaka no kuboneka gwe Chiamate kwa bere iskogali. Yes. Nkyura kwanere, let's now talk competition ya abakungu. Tukitagereza abakungu. Manyete na vera senior for over now 18 and 20. Yes, I know. Wono amangana muna ya teligendo kwa na garare. Ana mangana ale anga na intumono to wetera guse abantu bamintu ba wetera andonsi asigusi yetu na isiko ya gusi. Omochando mendo ke nga facts kimaene kiamangana muna kire ekero mongi na ikire myaka gete ngoikale menopause. Yes. Abantu bakwebanga no mwaka tali goika andropause. Yes. Iga umuberengo chenchule kire dage ko montale moyo cells yango kuchire. Yeah. Ekero chigo kwa tuli gutigara the strength of the body they go remain the same. Yeah. Iga neti ewu anya toko betera chiombe chipusta. Karate yangu pastor. Yes. You know, iga nani ndo chinga kwa letire gento kenda. Yeah, Wote kwa kwa danga ngoni tari kwa tamoke. Ewa. Abako nyorumo ndorengeri babu kabisa. Kwanya romo umu nginoye gosomo kungoye na ndogo soka. Pono kwibolinga inkiakiyanya alekana lakini abo musacha atigarete ko bana bana ruriuria. Chinche sinjiri chiabeire. Yes. Chitegete ida professionals chibatendi medics babaya bosemia chindagera chichenjiwe yakora to kuri bintu biri gwakarire ko rumusari. Right. Bono wiko chake ko chenji bintu kinkoria bintu kintari koria. Yes. Toke ya mafuta because yega abantu bande bago believe kera nurete igona riari wiya kumbe the fat content ya mafuta ari kera goichura ayo gorokoroka no omone mugare lakini the quality teyo so nakina yotabanga amochanda so gochakera gotema nga monta soka isiko igo egento kende neringa mbali kuanchana go address a problem burunge muneta kire ko address. Yes. Na bora ito muntu kagetenga muntu nga asoka tari asoka na bokonyora stress kero na bokonyora andropause ya ikire. Yes. Na bokonyora kero kende na kimo bwera ni boko banyomba mino na kimo ebangete na kie bintu mogokora bintu byeino muna baono usafi ya nyumba na bego changia because abagaka bande mbale mune smell ya mwaka yobugundu igo chita chonsi chiarima. Alright. Yes. Hapo sasa naona hata kitaba no unakuwa getachira buko bano ya pastor. Yes. Bona anja pastor na ngobolie. Ntaito kubolira swali limo. Murandi ominto igen tonkere aba ngina ba beire bakona abagaka ba beire bakona gukura isiko galia and whenever I pass no na such street etiga chezo chomo chyogetebe ogetembega okonyora buri umuntu kaka kugoterene odenga nyarodongo gachyo kure gachyo kani abangina ba konyora mugaka bwe myaka ya igoro okogotebi ngomanyete umongina nchikoni amenyete igomona tigankwanera abantu bari bakorokanga nabo aba chikorera ngoma itomongina nchikoni amenya udahocho ngambere kineke but pastor there is always one thing korengana na busakibwana na kolire mocha konyora na no tonli abangina abagaka bakolera no ana abagaka no ana aba no tonli abagaka boka bakolera samani ana abangina nkolera bali lakini gentonkerekera kina chinga tibitisha kabisa mo especially chinga kichiga chiyo kendu murochi mune wedere igana no ya chage tibere tuko paka mambia paka mane sabata abantu mba majigo sinyoje kanisa. Yes gentonkerekera ki pastor na nyora na ndera paka ngigerera abangina sana ninganje tokubate yekena kinda kugerera abangina pastor ntabenga abagaka bande na mbeyemo utaracha gote binyarondongo ngagachubo lyo mungira nkya kora chikoni na mbeyemo kaligira gusigikia mainaho abagaka bande mbali gusigikia maino na mba ya kabere abagaka bande mbali kugingira chintigatiki usafi nare yanda usafi naye guata chabo yagera bono nanyo anga guata kirike kimesese yaraire
Okay. Bona bonta yote ngaki. Nyuma omugaka atara complain. Nyuma atara switch off. Agende saguchia. Egere chibagura se gatagati Chiamate munyote nyarudongo ngora abatebinde ngachitange iskago na egere nchibagura kogera chiko bagore nsedi gechi yaba bobe. Bona na bonta gete gotebanga nyuma chitara bagura. Musacha naye nyuma atara complaining omungina kolire gwende onganyire gochikoni tigikia mainao ingere tukijao buya chintiga tigine mekona se gatagati ya mwanya bantu buna bone se kende teiga isabusi buya and let people learn to trim on how to trim the groins you know bona kinege ikaro wegadote abanieke maene pastor abantu begere kwe choka boronge berosi boronge amangana ya usafi agerechi agerechi amate chinge chakoleke chabune krisko galia buna bone nse kariga bakungwe bikoro tonyaro chibuti no chire chisox no chire everything no kere yani oswe more especially chirumu chirishiko kwa bedrooms pastor nabugo kumya na kibono yako gara abakungu ba mintongo chinara abakulira nabatengana kichitange nchiba gora isko gago yako gara abantaba nibo bari very delicate abantu bakoro kwa abantu men na abantu bari very delicate igo bono tugekera mono kegima aya nganya ko ruchikoni mungu nayo maganta ibinga pastor no ba mintonki yogonte intige omotungi onebuye gasi okoibwa chikoni umwana angolera akandetera ko Mombasa ebebi meko yane mwana andetera nchina utiri chinke myaka yonse na harosire ingante berere ko lendo mugaka bedroom inkyora kwanira segento kenga buneke asa mangana narengete gukwana igo ya materero onare gukwana ramangana sita elimo lya bonde dinga goikotige umanye kubwata umanye kubwata pastor tina ko ibya yani you live to cleave good bono ebinte getali weguno bakora tango tigisa na nyoko bakagera ngo kumunjegerio kumutiga physically no etagete emotional kibirengererio nebintu mbire bwanchete bire primary to you yani bye byumusingi ebinde wiko o sacrifice elinde na liye union yeko na liyo kubwata because utake anyakwale go charara sigete otalire wamboke itaracha ngumbu uise ko twara birengere libinde byetani tyuko go charana kubwata nawo to go tware grip to ga kotalira ngumbu elia okonyora kwa misiri kwasere roche na nzero roche nyanchi mambanjiro chiakulire igo go ikotige bono go ika focus bono focus utana emetungi ujake ne chiombe abande mbali bakogenda ba bla bla anyoro mugaka na ali ndete na mugaka nanje tengombe no ani njindira konyora na akorire mistake munango so akanaja guri ngombe ye igota natika kuburi ngumuntu narambu yare you see that's a mistake I want to kill your pastor mentor. I don't know if you remember there's a time I don't think if you were there ninganse kora into practical there's a time during the last camp meeting ya aita yo mwako yo era oyo mobwa barandi orenga wa guest pastor Chiamate Central akabori riswali akaratu agenda into groups at workshop akabori riswali nga nkikego changia to break up sia sega tagati Chiamate wose inga kyubwa nchani bwa keire asega tagati Chiamate umongno yo maka ba very honest na and it so happened ngo muno no baringe no mugako yase ekyombeke agatenena akaba very honest akama matenga pastor there is a time na rualite ndaira gasero umugaka agasoka ekeraira na marogoba bunacha akamboli ntia ngombe yalire you see that is the igo inkamanya kwira na bakabono ika inkebolinga igo engombe na nchi ni muru ibwenge nchena ne asobo mabomo gakoyo basi bono nabanta yote yanga bagaka na inwe manyabuna mogo chitanga egere nchiba gora gatagati eye Chiamate pastor no wanyana bangina yote batali bagaka boga ekinde gento gwa affect go ikotige lindo bwaterere yani go ikotige bintu gete erinde bwagache ingate kwa gacho nyoko bwaterete bintu geto bitanga neti mutu yomo gako right manyete muna two gospel ministers yo togo sombunga nyasai litangani then you are couple igako ba second ekanisa yamanya gocha twamanya kanyora friends amen right bona minto mwanya getinge na bonta geteko gatebia nga nyuma bona gatu abeire toko gende birundo binga na bunebyo
abanta itawatebanga na inde hekero ndoche tutaite kugenda ase break usase gakombe Chiamate onye kugutiunia TV yao bono gose radio yao abanta giteko gatebia nga oyotari onde ore bosibwao ime yomoroberi we Chiamate Sunday edition kurende eno mogeni na koreteire ase obosibwao korokwanganere Pastor Juma Evans Nyaega korwa chisemo chiria Chiamate bono ntagiteko gatebia ngana ki genderera egwetega mono kigima ime yomoroberi we Chiamate ege kogera nkura batebinde nga chise kobagora iskogagwo ebinto nigo birasareke emono kegima ime ya Sunday edition moroberi we Chiamate eno gendererete ine nomanyite buna Voice of Victory Radio and TV twagari irio bakorera boito gocha sore no bwato moyega haugane tiotonwe ebe no moyega bwe nyangi gosama tanga gosomo yego graduation oyoganetie oirukiwe ya mase yemo asomotando YouTube gosokobekwa ase TV ya Voice of Victory bono Voice of Victory no ere amonae naboto kuirukiria omoyego yo live asomotando YouTube boigo elindo nyariko bakogwikira no nyambari baras chinse chaisiko ntobwate chi public address system chicho chire chingikiranu na boigo chirairero moyegogo ogende buya otariko butoka Voice of Victory boigo nkwena na toro bokoreri bogwa kachibi chago se photography boigo na bokonyora chigendereta chingi ya echirago konye asomo yegogo ekerestima ya butokire ngokora tore cake making cake decoration na boigo ngokora toro moyega o outside catering abwastogo chana korageri abagani asomo yega ogo boigo enye kobwate moyega uyoganite chiema amone birogo Voice of Victory Radio and TV no turaiga asengencho yao asamange ake namba yesimi ekobwatia enoti isano na ibere enoti eye moisano na isato isano na isato isano na 0720173287 vose enoti isano na ibere isano na inye enoti isato ibere vose enoti isano na ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano isato ibere gosoto tarere asamaga cha golf arcade agotoka somo chobosongo barabare ne stadium ya Gosi. Voice of Victory, leading souls to Christ. Tukumbuke harusi ya kwanza kule shambani Edeni. Mungu kawaunganisha wawili, Adamu na Hawa. Mungu kawaunganisha wawili, Adamu na Hawa. Tukumbuke harusi ya kwanza kule shambani Edeni. Mungu kawaunganisha wawili, Adamu na Hawa. Mungu kawaunganisha wawili, Adamu na Hawa. Tumekusanyika kushuhudia ndoa takatifu, sio wawili tena bali ni mwili mmoja. Sio wawili tena bali ni mwili mmoja. Tumekusanyika kushuhudia ndoa takatifu, sio wawili tena bali ni mwili mmoja. Sio wawili tena bali ni mwili mmoja. Upendo, amani, uvumilivu vidumu kwenu. Upendo, amani, uvumilivu vidumu kwenu. Upendo, amani, uvumilivu vidumu kwenu.
kushuhudia ndoa takatifu. Sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Tumekusanyika kushuhudia ndoa takatifu. Sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Upendo, upendo, amani, uvumilivu vidumu kwenu. Upendo, upendo, amani, uvumilivu vidumu kwenu. Upendo, upendo, amani, uvumilivu vidumu kwenu. Right, wana naende omotangere tobwe TV ya Voice of Victory na wanta itako tainga nyuma bono gatwaira kurwa ase egakombe kia match abanta itako tabia nga onyekero kende kogotunia TV yao chise chiga chabono morogoba tigabono ngotebia nga wabatari onde bare bosio bwao kolende Rachael mwanya rodongo mwana bwabagira ngo lakini umukungu bwa basi ndani ya show ingse ko denga imeyo murovero bwe Chiamate enero yobono ore bosio bwao na gotebia nga rero ni gonde na ogasusumageni asegetaseni na gotebia na teba abu muchakano nga onye enkate gotarwa amono mugeni gosena abageni then there should be something wrong iwanga enke yoteri enkengi keranu ono na itumintoga igarera segetaseni tuatarirwe hamono yo minto Pastor Evans Juma Nyaega kurwa chinse mochiria cha Chiamate Central Church ime ye district ya Chiamate Central na inde sekef conference ono na bontagete gotebanga ime yo muroviri bwe Chiamate na bachibagorete styling kamrenga muneyega asengambe nyororo gose engambo tuabere toko gosereria meyero twakwanire ya amangana igoro yo boroso bwabene ase gatagati ije amate twaraminyokire ase ebinto bitari bike abondo chebona nainde hebiro byeito bya butokire birange gocha koera aroringa goto de chia butokire chidaika 53 igoro yechinsa kianda chiabona morogoba ekero bono tutaite go crown yesho yeri tkoria rero gusengambo yeri tkoria rero elio nainde toirane moinaria ase radio ono ndaite gotebia nga na kubwatokeire Pastor Evans Juma egera bono a crown yesho yeri tkoria rero nyuma bono totarako kwa eri Pastor karibu mbija mono sana mintu mwanya getinge otwarenga rero kurigereria nga borosoki bolia chinga chitu chigwenda ko nabwo elinde nyasaya chikonye chitenene elinde chiboborabu you see Genesis chapter 1 verse 3 yotanga ki let there be light tiboborabu oborabu gemineti go boko garakiri ntu kyarorokana eko gero mochokoba tokunyara kwirubiri meyegesunte tokunyara kurubiri binta segesunte kere ige confusion yero igo bokorekana borobone na singa Chiaito asinyenjo number 1 oborabu mbokoretiki oborabu na Yesu na wadatanga omonene merindo nero lakini omonene bwe nyanja no akoreteki omonene bwe nyanja nero kogera nyasaye orukie kikerekebe irinde giatigwa ayara maya na ara yatogote ya for example totanga ekero tagete chinga Chiaito chibe nyasaye konye igo kubwatuka obwaterere into kende eira munabona mara kekare gukwana ngaki eise konyarekana omukungu uri nyasaye wakoete uri bwira omokorere cheche tari umuntu uri kwagosera kwagosera nyasaye igonga no musacha nere igo nyasaye chigete ngomukungu amoigwere gekogora umuntu ugeruete asenjo yawo baroko na ari gose rosana ime musigari arotuka kurenda onde wakora mujengo gasiye nkongu onde gako genda agwe kesike gago cha mekanika kabosongo yaita umuntu ugebukirete onde gakuri mano ne grave oyondo le mecho gago cha garu umuntu asinye ncunga mwaye yani abantu baye banyore gento bakoreki bali asumuntu ngamuno yibwerwete nyenje yo ekene ebukuye goteba ngo musingi umuya ayo muigwere eko rero gwanchire
nebugwa batanga omukungu mwanje omongino ino koko semya muna bono abayebeso isano 21 mpaka 23 ninsoma abantu bamonene yego tebanga ki babeso isano 20 kwende eso isano 21 mpaka 25 ikebunge kibikwera buyanga ki inua abakungu mwaigwera abasaja igongo paraphrase because of time. Now the duty of a man is to love. The duty of a wife is to submit himself or herself to the husband. Ekerole sincere. Yani uwanje ni utota nga bwanje mongino utakere ko bwanje ni bako sakuru metali obo bokora. Utakere obe pure ole sincere na ande bole constant. Yani ngendo kere sincere na ande kere pure na ande kere constant. Constant ebire dinga na bego into bito bigo change because you mongino ekera renge munyakieniri kwa munyomete na bago tago kana kera ko oleira abana. Yes. Na bakuru akura choka. Yes. Bono tago chigo tigara bono onyo bwanje ni boko chenja sencho ikieni ko bantu chigo consistent bole ko constant chibe yasa nabo chigo toka ichibole igo bwanje wika obe sincere na ande bole pure nenge to getaburukanira kende getaburukanira bakora getaburukanira bolimo oko yani ugutuberera boso ngatiganye moti ya omukungu igo ko ba sincere omwanje nande ekobera ikina kinya sata gete you just you love without reservations. Yes. Okay, there will be failures asenka failures ingotoka chire munabona nabo monta gotoka orenge egasi nabekwera nabo monta ago promise lakini taikirani asenye njo changes chiabere either economically munabona ujumi yabere ngo mwana mindurecho nabo tagetokole biyo isaneki lakini ujumi nenke bona priorities chiaba abana kwanda bali school nabona this is January bona bakino hanale golengererie yangingiya sina golengere turagire tuyigote buya ono nabo turatoka nga okoragera ntoke ibintu bike ilindo mwana aende school naboyi nto oli moboito nto kole boli migo sento kole failure singo bachire munabona abira mbyama munabona mubira noja ebituma na bitambe of course lakini mubiro gacha okagusa bituma ise bire byonse akabya berenze mbiri kwama and other things failures na bachikoba munabona twatabanga kero musacha ikire andropause emongino ikire menopause there are changes chiko basemebere y'abantu failures cyaba nabona atagete na promised this one but this one is what I get because of the changes chire natural chindutanyale ogokonya egento kena atakagoteba defects chire siyo chira sinse emotions. Yes. Igoto basantu basatanga mukungu na robuye ko korachuka umusaja na renko rachukale umukungu na bago fail no musaja na bago fail bona aso musingi umuya no linga ki twensi mwanya bantu eneche ya itogere nga na botoko gendera ko paka Yesu ochire atomebireria yobonene that is when tura abantu bole perfect igo onde bwensi ukorera meka gosenga nabwo atemechando mwanya bantu onde bwensi family chonsi pinchi bwade amangana munaji gwetera iyo njirenga gati yora atebengero nga omungu munanyu ometu na bari umusaja munanyu ometu na bari enibo na bero yaya na bakonyole nibo kero mwana tayo. Thank you very much. Thank you very much. So those defects now danga ki omwelio pi all duties of marriage yani amachukumu alionsi pi emeremere tutunge twensi asemune family igere ngaki igeta ketenga tutu arobomo na ande tuanchane. Thank you. Tutu arobomo na ande tuanchane amangana yabere nga unity and love. Unity and love. Naro ara kwirende because ekatu ekeraniria yumna Ephesians sego kwana ulio wasoma na inche Ephesians chapter 5 verse 21 mpaka 28 hapo mpaka 33 otherwise igora nyolenga omonene ago tushauringa ki mwanchane muna Kristanche te kanisa musacha anjewa musa omogino umukungu igwere muna kanisa igwere te Yesu Kristo. Thank you. Thank you very much. Alright, bono minto mwanya getinge na bonta itawatebanga uyo bono impasta Juma Evans Nyaega nere bono obeire oko gendia gose okombwatsia ase show yeri tkoria rero in a very special way korenga nabona naba nkobotebia nga enka hetari gotarua amona bageni enke yonero wenda ikawa na dosari fulani
bono nkinda gotebia aye omotengeri itogweti via Voice of Victory ime ya Sunday edition na bachiabere chiko bagore style ngekamnanga muneyo ekero bono na ligereire na rorenga ebiro bya itogo se ebiro bya na bya butokire korega segetaseni korende na bonta itako gotebia ngana ki asengencho na ende tokomnyoka gochia new live gose totaito koretera program ya new live na bonta itako gotebia nga inche amonomogeni ngocho katore gochia radio moina aguo igo gendera mono kotegesia goikachinsa 12 cha morogoba ekero bono torachie kumubwatokera oyo minto Edward Aundo hasengencho yo moroberio ebwege tureri lakini rende intarabutora na bonta itagoteba nga tigangenda katika ile hawamu ya mwisho neyo gosoma chimesmesi chiachire gaiga ekero na kurire gosoma nimpishe Pastor Juma akwani babere batatu gocha isko gabo naende ake okwaeri oyegani gakoro kwa ngalile nike mtokoro chinse mochega chubani gaote angasalimia Pastor Juma hakika ameniweka vizuri mahali bia mono sana hasengencho yogo changia nae kuro iskaburisha Chiaito oyo ningo oyo nere gaote anga incheni wokoro kwa vector kuro chinse mocha Nyamarambe na agokire mono kegima hasengencho naro lire abantu ba minto bagenderete go follow ime ya Facebook na YouTube igoro yoyo minto Pastor Evans Juma basi bono na bonta gete watebanga na ki oyera nere nigaote anga nigo inkorokwa yes oyera gagotebanga nigo nkorokwa jomo kurwa chinsemo chiana manga jomo nera nigagotebanga kurwa chinsemo chiana manga nigo agendete gotobwatia ime ya Facebook agotebanga Pastor unazidi kutubariki gono Pastor aborocha abantu baye bo monene bagendete gochangia mono sana kurwa chinsemo chiria chiana manga igo ngana manyire ngana manga yaito nigere locked in nkango torerenga oyo ningo yes oyonere niga gotebanga nchenigo nkoro kwa Jessica Bwari kuro chinse mochia Nyamarambe salimia Pastor Evans mwambie pongezi sana Pastor watu wa Bwana wanazidi kushukuru yes oyonere ningo oyonere tigango toraranga ningo ogendrete gotobwatia ime ya Facebook yes oyeni gagotebanga nigo akoro kwa roda kuro chinse mochia suneka iyabe stage yemesi gagotebanga nigo agenda tozgobote akorwa iyabe angane stage yemesi iwanga nigo atatengereta kuro nyumba mwaya erotebanga Pastor Evans Juma hongera sana amo na nyaro dongo Rachael yes ntiango nande torengo yo ningo alright bono nigo naende nagure alia ase chinse mochie kerenyo ime ya Nyamira North Mogrango oyo nere niga gotebanga inche nigo nkoro kwa Priska Mongeri nigo ngendete kubagwatia one on one gwetera ase runinga ya Voice of Victory TV and radio amesema salimia Pastor sana ya mono kwa ni Pastor bono hekerondo cha mashabiki ya manga agendete gochangia aya Facebook na aya totobati ase radio na ase TV nabo ntaitote banga karibu sana asengencho bono indoche Pastor nate bibona fundi wa mitambo nga bado we still have more time nabo ntagetengo tebinga stida ikechemero ngeta tatebira ni maitenga nabo konyora atwara minyokire that's okay yes yeah bono nyuma totarachi komnyoka naende nabo narenge koganianga fundi wa mitambo atochia 0 koma kurwa maigaga alia aruto koma kogosegeta Chiamate mono kegima egere naende tomanye koirana ase embeo ase birobiko bwata iyo ngafundi wa mitambo kagenda takoruta inyora oyo igakoro kwanga na Rems Tiger Newton Nyabera nere ogenda tagoshugulikere gento ikoro kwanga emitambo amonechi bicha ngo nkora motebya nga nani kama wewe estadi ringachi tako motogia mono kegima na amanyire nga mona mashabiki Chiaito na anje tako motogia because igago tema bororo sana ande ko matabinga era ne mamba asengenje yogo fixie binte biga omaite Pastor kero muntu nabwateke abukia yes kero muntu nabwateke abukia oibona nigakoro kwanga na Rems Tiger Newton Nyabera thank you tumekusanyika kushuhudia ndoa
mtakatifu, sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Upendo, amani, uvumilivu vidumu kwenu. Upendo, amani, uvumilivu vidumu kwenu. Tevyo matengere itonga nandi twiranire asembeo nyuma yo gukoira ase engere yo nero y'abanyatike kwaya bararutire amatera ogotera kwabo ase nchira yabe no muno kegima ase ngencho yo gusegeta umurobirio bwe Chiamate koroiga ase geta seni keiga ora nandire nabantagete gukoira ni arimo ase Pastor Juma egera bono kagende tokona go crown ye show ye riskwere rero atebe nga inki arakwanere igoro yegento yekoro kunga pastor atebe nga koba umubiro oyo koboyo becoming one flesh. Yes, yeah one flesh. Koba umubiro oyo Yes. Pastor inki arakwanere igoro ya koba umubiro oyo koba umubiro oyo na musi oteba isato yansomera sirwa ikigusi yegoteba nga ki ine abantu babere mbatarere amo onyeti babwata ini iga ukubwata ne minute nga kebirengere because na mokoro welienka
kwanyora omongi nagarengerereti agende gotore chai mogaka arengerereti ajikuburuga ebituma omwana atagere kogenda tutekisi school oyonde garengerereti agende nyambaria buna bona inarese yekare chinyomba ono ebirengererie bitabetimo negasie nkongu yes yani becoming one flesh yemineti yes ntobwate walking together standing together na nsemo ya gatatu twate ba intimacy ebinte ebitatu nabiko garo omonto otebanga now you become one flesh aseke bunge kenasomire ng'abantu babere mbakunyara gutariramo onye mbabwataini gekogera igo bakonya kwenda bakonya nebirasi bino kuvuga ekeregendo bibekire ekwendege kabume bitasi biri buya bigaikerana gugu bikonya kuoga ime on the way na kero kene the process yuko nawe bikobunekana biateke so igo twatabanga walking together is just a sign of becoming one flesh standing together yani njirende you defend one another mokwegererana tebase wekerenga kyoko nyoro kwane kiro mungino na aba munakoba otebe ngori ansinyete osomo gakori gansinyete igo bono ekero igo tugono you are not there to defend igo tagete oigerere omugako erinde for the sake of unity to atebanga the family, the foundation of the family, unity and love. The foundation of the family is all about unity and love. Twateba twachakirta ali onya sokonda bwangunga oikotigeri ndo bwaterere twateba iri eringa na kimala kiri inye ibere inye atebanga ki erinde to monena na robete kiroli ekero gotiana bosibwa abantu na bosibwa Nyasaye. Right. Igo to mokorera machieso maithinga na rere ni wikira abo and this was our question. Okay, Pastor, whatever is all about unity, all becoming one flesh. Yes. It's all about becoming one flesh. Inkyuka getekego changia, ase gataka tichi amate inkyuka getekego changia gotabamo. Gotabuatana. Ase gataka tichi ngikego changia korwa so gotabuatana. I think that is when I'm clear enough. Etama. Etama. Papa nyoro monto amale materialistic. No yonde ata yani ale yanga mune engore egesima keriya akamukire no umura machime yes maje tali ko cha igororinde gose okobeka maje kujiunia bachogete right yani na nyore uisane kango kole tiki koyo no mokorera buya tali goteba mbuya mono ugoteisane kuku nkulikole tobomo odagero monto otware contention isaneka nekinya zako ire. Thank you very much. All right, bona minto mwanya getinge mwaigure bona na manyire ngabuna bono iskabwere bobechiwa gorete na eta so mochoge tembe kiaga sugu pastor chinse chiga chiabono mugaso na rora abantu nigo bagendete gokora crowning yeto yekoro kunga the form 1 admissions whatever. Mambia chiskuru chinyinge kero nkoligereria na rolire nga litkori yankyo chiskuru chinyinge na rio admission ya form 1 yagakoreta kiga kali. Let me tell you one thing. Ase bali batara finalize, usaba akora final touches. Bona ase gataka tiye Chiamate. Wono naliya bantu bakwerera niya mangana okurigere bakagwa kumijuma. Omo sacha ariko obwayo mukungu ariko obwaye ne Chiamate chinke chikonguseramo. I've been talking all about this. We want to pass the same to wakereta. This kind of unity na arabeire nko yera ase gataka ti yomoroberi we Chiamate ngana ki abantu gwikabegere ko begenteke mase gataka ti Chiamate. Naende ekera abantu bakonguseramo nigo bagogenda tour. Yani nigo bagogenda extra miles asengincho yamangana ekebwamate. Bono buna boniga aye isaneka ande abantu baita I want to believe na sengencho ekero kende tutaregera wose bataregera ko good listeners okonyo musaja tata itiko mukungu audience mukungu tata itiko musacha audience you know there is learn to be good listeners aseka takati ye Chiamate omugaka ga okwana give audience mugana ga okwana kara give audience akwana obuchinga bwaye then from this you are able to execute, you are able to subtract orusia mabe na maya otenga point yero no muno yere on board yene tokonya gusukatua and many times
under that point, there is what we call a child incitement. Yes. Was a sibling incitement. Kwa nyoranga, lekere mintu bine bia beire, umongna nata kita wini, no mwaka nata ita koleki a wini. Kwa na okera kono pasta se kata ti chiamate. Kwa na okera. Yes. Umongna nata ita ko wini, mwaka nata ita ko wini. Umongna kare jikoni, akona goti uni umwana nga aliso tako kolele tibuya. Na nchoma ite nata ito genda school we. Na nchoma ite nata ito kolele suete ga. Nata ito kolele bikoro to binga bunebi. Umongna akona goti uni umwana. No mwaka na ero ikero umwana kando, na ero mate ngoma nyete ya tigana mangana nyoko. Nyoko manyete gari materialistic. Do you think a family goes growing? Kero mbo chinga bonga buno bora sega takati yichi ama. Kero mo kompitigo, umuntu ko affected no mwana. Umuntu ko affected. Wili wanapopigana. Nyasi ndio umia. Very good. Eka mwana na ero kwenda busarika. Yes, you are right. Nuna mo konyora. Because those are bad motives. Yes. Mo bwate. Umutakere gutwara ibirenge biya. All right. Umwana bono roli urata ku mwana agotogi. Umwana yara sareka ta gonjo kagoite. Yes. Ya usini kese si umwana akuimoka oitangina oitaise. Baka nonye uyu ndi bwengenta onya ta kunyara goita nya ta guikira ya kwengenta obaibera okoraki usari none kenyorerie tari ino. Bono na le goteba nyuma ntarache se point ina gwa kwanire gentungire kama nataka commission ya se okabanga mana cohesion yani ukugwata na se family ngekora nto ako igentunga dialogue. Dialogue. Yani obosuruisa mangana wetera se true word. Dialogue means true word. Wetera sa mangana. Iga asenka tubonete ko focus ya se emochando. Ndiko focus nga ningo mobe. Chinga chinyinge chiko bune kasi nyinja tanga naye gwanchandire. In fact tali omuntu go chandete. Onye chibesa chiabora etali omuntu go chandete. Onye buruire bwacha tali omuntu go chandete. Issue no buruire buri nyagitari. Issue ne ni beri ibu etoke. Monyo lege ndo mokuri mwe kimoko beka mukwira abane school. Igo tindaroranga mugusio itoborongo wanchire gakora mangana ya manga ko bayo gwetana ose gender based violence yego cha senja abantu mbara batayali go solve issues. True word. Argue. Leta issues. Peke gente mesa igoro. Igento ke tusumbuete no mwana tutaketa abaite go sibagende school engiya. Bakore bya se school. Inaki abana bakora byanki bakorerwa. Peke binte bya mesa mwere kero montaru birengeri byaye and usually ekerengeri ikiya na kiyo kolegas. Yes. Teriko mata nga ikiarwa. Iyo kolegas ke kogera igo kero muntu gare objective enene to faulu. Tonyole twe mwana aita matemo. Inchire ndio sigo ko oyolete kerengeri kiragero mwana aite ikina kitoko beke tikitokorere. Igo nabo mwana akurwe kerengeri nabo mwana akurwe kerengeri nabo mugaka akurwe kerengeri. All right. Yeah. So there's need for dialogue. Yeah. And now, what are the possible solutions? What are now the possible solutions? The possible solutions. Number one, usually a family was abamo, together. And it grows together. A family, I didn't know side, you see, can open any Wednesday. Ebukungu kanyero monto ya so kibirengere yibibe ya embuti serviceness. Ya embuti sin. Then ya imbat righteousness. And imbat good thoughts. Because the more you read the Bible, you feel yourself. Is engamune oil. Bono oil karo gwa feel ko sina so musuma ko gendera woka. All right. Muna esira kare ko tabange metebere garachi pai puchikuru chiverment of gold. Chiko enda uchi asesani, esani njirikulima. Omuntu otegemete lingana nyasaye. Tali ko boru information, tali ko boru mangana maya ibirengeri ibya bireme yaye. Yego vera ebukwego tinye birengeri ibe. Ya impact birengeri. Those are the solution. The solution is Jesus. Jesus is the answer actually. Yes. And the Bible talks about Jesus. Yes. Yeah. Igonga merindo kere kegenda atakobusa mwana wa malembe na wale. Peace be still. Peace be still. Yeah. Oh, Pastor, under that point, yes. Ni manyete no wanchete. Karatera ngona karatera ningo umorigereria estance Yes, estance ya kabere watanga ki. Monene nigongwe ityanye kanya sobororo enkoro yane ya chande kire obokana ontorie
oye bibe bingi yambuire nkoro nasiriro monene ayerera onkonye beone merindo mingiwe morembe neba enda mwamuye yancha gose biwe cha gose moto onde macheta kumera bwato ase monene bwenyanja nese are ngabi wirukuganya kware morembe ngabi wirukuganya kware morembe. Wow. Amen. Yani I always see kurume yao nganga kyoko igwa ekero ogotero ko because I know it's your favorite song. And now pastor, I've been thinking kero kende ngana linde kwa etira sega tagati Chiamate kero kende merindo nera muna ayo muntu kwa etira nera yagere to uka chogotero ono kero tatete ko deviate kwa se a topic yeri to yara ko se ngamba yabo ono ese nchondo chenga still the time is not on our side. Bona haibuno monto pastor. Yes. Merindo nere kwa beri ko wetara sega tagati Chiamate. Merindo munabono Nyarodongo. Yes. Utoka ngajibe sanjiri senka. Yes. Negasi ngo usana. Yes. Because omonene gatebetenga okugani ku mukungu ngo basumusaje. Yamanya gutoka pese chinchikole tiki. Nchiyo. Bono egentunkereke go kwa torture. Munabono tokora abana babakora nchara kuru mugaka. Yes. Nonye nayo nyakore no mo eusie gweta. Yes. Egweti burunge igawa estime ko genda ya enda bakoso bongo. Onye tera butuka. Igente kigi ukuruma. It hurts. It pains a lot. Onye mwana tajidi sukuru na bono mwana totebe gusine atakire for example akogenda kanga boys usina alliance girls yari guji. Eke no mwana uyo ko ndo mukyo etire. Eke ro konyora besa nchiyo mwana uyo akogenda arika. Ikina boge gukuruma. Yeah. Na muna wantu twatwarire ukosefu wa kazi njya so obugima bwa negento yansumbuire mono pi ekorigie gas egento natali njibieka abantu nabange sana batabwati batagete gukora emirimo lakini emirimo etakora tiki etayo ekine egento yosumbua sana egento kende yasumbuire nka amangana conflict. You see, I come from a polygamous family. Yes. Competition. Eye kogenda baka ya lead na beko lead even to death. Yes. Na urachenga chinde yani ekogenda ndamwamu ya moko ya ibora baka hatred iri gwenda bakumuntu abasi kugwita. Yes. So those are some of the challenges ya maana na eteire. Omanyete mongino moke gutambe guso mongino monene rega kwiruna nerichara. Oyo mokere nene ro jirerende. Nyamisanja. Yes. Abana tumanya munabono nje nkuru from the first family. Yes. Bono ntu umante nabona musuko nabo mwakare bangambi muna mu murumu abo. Akagite mu murumu abo ngambi mwana nara ozinyire. Nata kite ko moire sukuru aseketa. Jiwe asechiande mire onanga ata kitonye ndio ko momenta moire kama etinga nae. No wata ba. Le na tatu mina. Bono ekerenka nene ebuetra lot. Yes. Intuntu achandeka. Lakini pastor tiandako. Yes. Is it very possible because I've seen chief family chinana chinde to some point Chiamate chire chinana in that case now. Sorry, I think that's a topic that could be a topic for another day. Yes. But yeah, chire by the way. Yes. Mchiembe nane. Oko jora haro mugaka ira neto. Nyuma ga terere tia kaenda guchiali na ndo irana. Ojade anga ya tia nyebunda so mungina manane. Is it very possible ngane enke yo kabago chibelinga? Ekero mungino monene amo sembere tinya sai. Ago kore nsemo ya yaso wemo. Good.
tigango tebi abana barorokana bakocha yes enyombene ne gotigara ko enyombene ne etigato ko enyombene they will be superb utawaona wakipenya waone kare bapenyire maito mwaka ere gakobera sindagiri. That is very good. Yeah. That is it. Thank you very much. Na wa kiro mono kegima pastor. Yeah, kiro monto na wa testimony ya kiro monto na wa merindo abeyo gwetera batirende gentake na nkeringa pastor Minto ogosegeta na asobo mowoiga. And now asinge nchondo chebiro byeito bigenda tagotama mono kegima na arorire nga tiga nkobwato kira kabaga kaiga pastor. Yes. Egere osogeri babere batatu egera na eto chigo itosko gali. Wakorere bya. Okwani abantu amate yao batebikana cyo kandi egera nanche nkobwato kekoro yasegeta seni biya mono sana so bwango mono yonataga gukwania my family yero monginone abana bane gina good luck and Joshua Karebu na Falin ngwani tato mwaka chuma mwaka the shortest man in Africa. Yes. You got a shot? Yes. Yes. Your daddy shot me. Yes. Wow. He's the shortest man in Africa. And the way you are so tall. That is it. Then my mom, they arranged by the way, abuli abana babiri badwansire myaka namba yitu bya naombea Mungu awasaidie. Abalende ngaki ya signs of aging kire igoro. Nkuwa ne father in law mwalimu Samuel Musongo omongina nyambe kyumwabo. Bija mona secondary mugungu nkuwa ni neighbors bane tu banyamacha aliyekambi mwensi na abakwaniri keoli sel. Good. Including myself. Yeah, including you. Since your time is limited. Yes. Ngo andi abasani bane bonsi pi. You see umuntu nabantu. Yes. Inchose kurusia abantu I will be less than what I am. Yes. So I'm made of friends. Good. Inche kanisa yane nyamachi central ngwe togelia. Yeah, and ready this far. I want to thank you so much. Amen. Members, once pia balisi bane bonsi aba dikonesi gocha basabe kanisa na bana pia mono. Ngiche students ba Bugema University asende currently mwanafunzi. Mwensi na wakwaniri the Bugema community. The Bugema Community University. I have greeted you. Timanye tinga Erodong. Yes. Na aya na ukwaniri mbiyole. Na itabera nilembe ya mwana pastor. Pastor Juma. No wenge njole. Yeah, I'm so proud. Because you have allowed me to be here. Thank you very much. Biya mono sana. Nashukuru mwalimu Nyamali tinkoeba kumukwani is my principal. My former principal, Mwalimu Nyamali Evans. Yes. I think wherever you are seeing me, you are proud of me. I didn't know this. Yes. Mwalimu Nyamali is my principal. Mwalimu Nyamali? Yes. Director Onera? Yes, my principal. Wow. Hey, Director Onera. He was very proud of me. Actually, in school, I was the spiritual leader. Which school was that by That's Metembe SDA. Wow, I didn't know you school. Anyway, products Yes. I didn't know this. I'm caught by surprise. Yes. It's okay. Yes, he's my mentor actually. Okay. On matters of spiritual issues. Oh. Here I am, still calling people from darkness to light. Amen. Winning soul for Christ. That's what he taught me. Thank you very much, Mr. Nyamali, principal. Thank you. Right, bano motengeri YouTube TV ya Voice of Victory na bonta itako watebia nga ime ya Sunday edition na bono chiabere chiko bagora igo kurwa twasoete bosio bwao abochinsa kianda igoro bono na ndendo chiabutokire chidaika emerongevere na kianda igoro yechinsa ikomi chiabono marogoba taida watainga na abeire ngokoletera omogeni mashuhuri sana na Pastor Evans Juma oyore na inde student ase university area ekorwa Nairobi Bugema University. 19 nigari jirani yane at the same time he's been my mentor. Na gokire mono kegima gekogera twachiro gwaro amona Pastor Juma. Ero nabona aranga charity begins at home na achiko nyoranga nigari student ya director ne. Abonta itego tebanga mbia mono kegima sana. Ono nabonta itego tebanga mbia mono ayerisha Chiaito asengencho yogo tobwatia unyo kwa unyo. Kero kende kuna mahali tumekosea totago ikira nikorenga na bunoko gani kwa renge na bonta ite gusaba mabera in a very special way. Mashabiki yetu biyamono na indege ndara gotengera mono kigima yako yakora gotebinga radio Voice of Victory TV and radio ege kogera ekena kyo ekegancha kia masesenia Amarietane Rachael Odongo. Bye bye. Asante.